Jadi tulan awalnya surima baik-baik dan luar jurnai kerana bisnis lainnya ngurun kah teseman kah jeng o falnok obo kai tu na koi tu fainai borok ini sijak nai teseman nai apa ikan seng obo jepru naki tangna ni sengjago aku kai tu tenis ya pari surima baik-baik sengjak apa ikan tabuk duga pyokjak nai kai tu ni tenis ya pari surima baik-baik nai apa ikan duga pyokjak nai kai tu joto nak kamari kai tu kai di ang joto ninggai tu biang mas ang joto ninggai kai di pasal latai phala katha ni mumbai o phalok no tau kita rawul tengiri nai tenggo e pakhau bai nai bisi makha bai nai un pasal latai phala katha ni mumbai amro phalok no katal klubi ka Apa cerita? Nak kota lo apa cerita tu kan? Ada okey. Ada apa tu? oh zala zala Sampai lo suhani keplai tersantai itu, semua muthanai subrejisu, nono jarak hak semua pakai sampai lo gubra kami hiti, tini ophalok total, tangkru nisimi, tini thani ya kari tangmani, neng suwa mani bagai, neng tujuh mani bagai, neng total menggian bukti di mani bagai, neng beba drang pisau neng juga di mani bagai, tanggai paiman. Ya bolo apa nono sampai maru. Apa ikan o falnok tabuk ni o sari bijarawo dugar kyogo dijaka aboni bagu bendo hambai ro gubra nang hamari khaidi o je falnogo phalei sijaknate saimanate sunsani borok beba nono koi to khainai ro ni sijaknate saimanate hamari khaidi mo pandawa jo tu manja tera kan ini pai kaya hamari ro itu ni sawe suwa Maksudnya jistu ni mumbai Afghanistan. Kita bisa lambak puriwoi hatnai, jadi ang purinai kita bisa log mungsa, ang purinai elam baise nok kita jago te simung baike se abo samsa jago sian baike foto logo manai kaham te naitok mani rok sundago kaito hamari klaitum sangor sibute semano o baba kaito ni hamari kaito ni khairok ma kaito ni tiju ma sap ma tuwa mani bagi sepin nai sekolok te khaya paithak di ro sini formal dikon ono paithak surima bote sampanda soke Sorry nai. Sungsar te chokhani beba phangti nai. Keblai kai to nona hamai mari wapan ni jari tini jara basai tongmani tebo suryo sobrai sumali hatyo phalkung nok no tini ni mung kothar bai phasad la phala kothari mung bai ya parika obona nang yasa khani chung poi to khlayo suryo sobrai sungsara thang tongna bagai jeng rang khok pucha adina nango o phal nogo tongoi bo kaham ke phali loko bai keringai gedalei tongmana bagai beba ko nongkono sobadi tini panna mung bai phankara kai to no sal Amen. Hake os hari pang jorawo belake hambai marwo jora ka hamama bagai tini sing kaisa phalnok kutal singoro khulungmani nukha kaitone kokthai bai obono hamre remani nukha hake ang tini o duganni nokphang yakaba owner ang bo bai kokthai thani singin nalena nge takho tini ni mo dugan dogalam phiongmani bising tui nini bukhawo busuk jora tongthokma manfrai yakai busuk jora nini tini ni tongthok mu tongthokma to blaikena tongthokra tamle kai kai subano bisite debang no kaham nongkha
Pulyapron singlo tabo paithak jora je tangbai mani jora kaito subaman singkei kwbangma जों ini hamari bai abahagi paiman ambai kaito no lekana hambai maru tabo tabuk sing drop se abo tabuk dugan dinai abo kaito ni hamari nango oro subungani bagai kwbangma mari dal bidal halnani bagai halnok ba abo subungna bagai kwbangma no mananya abo kaito ni hamari nango da abo kaito ni hamari sarasam kaimani da kaisa sungmung nang je o dogana se naithok ke tangkha tei o dogano nang bo bahai baniya rok no khlainani bagai bukha wansugui tini ni mo dogano tisaka angko Pulyapron sino wansukjak kaisa electronics dugan tei accessories abo hairok lomai halai kagin singbo kising bisa abo hairok lai bo tongo ketebo bwskango botol khlai khainani gli wansukjak no tongo karo je khlaiman mani abo kaito subakai botol khain khlaina ni wansugo tei abo singbo ya electronics logi electrical ni je manai rok abo jokon tongnai abo truk manai angkai nang sini painai rok no yakaba sini je public rok no nang nini dogani bisingtui nang tam rokok kesarna musung tam sana musung customer no to auno kesana musung je sunai bazaro electronics dugan to jokon lai jaga dugan non to kai mobile ni accessories rok kai ani dugan simi to kai lai ka mobile ni accessories rok ka man thomai dai ko ka banyak musung kai rok o dugan to man thomai kani dugan bumung to narakra SS Brothers ne SS brother SS Brothers ne ka genjino sumjaga t-shirt kaise to bandaro SS Brothers Electronics ne sumli hati gabu kurangnya ko kan je ko banner ko na ko kai lu na jai ko omo ke bo blog ni andaro tei o thai ne bumung tamo amar kisa srai kisa kai sinamo sumli hati jago sini MBC Robindro ini para ono sinema Hazamara Ardi Blog sinema submission kai mohon tai sai kaisa paithak tingkok sunam suma hingke nini o phalnok snam thani yakau tang thani bosu jarate tini expenditure rok yakaba kharos rok hangkana abo nang bahai ke makeup khaika tai nini family ni kono support rok nang mada mankha expenditure kai to oro jodo full paid kan babuno jodo ano subahan subai maksa ini subai maksa subahan obo ini kemudian pandoni ke belake hambai ninemu aku kesalan hambai takmukno nini bugante abu kahaminjun tei kahamke bania thangmana no Sana